Mazal nettkemmil, d TQ5 tettkemmil tettawi-awen-d yal asalli yeɛnan aṭṭan-agi, avirus n Corona, i yuɣen yakk amaḍal. Mazal nekni ayen i ɣ-iceɣben d tamurt n Leqbayel, sya u sya ad nettawi i sinna isallen. Ass-agi neɛreḍ-d yiwen unebgi i tessnem merra, d yiwen unebgi i nḥemmel aṭas, wagi d Mass Buɛziz Ayt Cebbib, netta ad ɣ-d-yefk amek i tga liḥala n waṭṭan-agi, s anda yewweḍ di tmurt n Leqbayel. Azul fell-ak a Buɛziz. Azul a Racid, azul i wid akk i d aɣ-d-yessikiden. A Buɛziz, ẓriɣ keččini terḥa-k temsalt, ttwaliɣ di Facebook, les réseaux sociaux s umata, aṭas i d-tettakeḍ akka kra isallen i d-tettaruḍ. A wi yufan ad d-tefkeḍ taḥawact, acu akka, amek i tewweḍ liḥala di tmurt n Leqbayel akka tura? Di tazwara, ssarameɣ talwit i wid akk yečča uvirus-agi, coronavirus, di tmurt taqbaylit, deg umaḍal akken ma yella. Ssarameɣ ṣṣber d teɣzi n tudert i yimawlan-nsen. Teẓram akk d avirus-agi yennulfa-d di tmurt n Ccinwa. Syin yenṭeḍ seg wa ɣer wa, yezger si tmurt ɣer tayeḍ, alarmi yuɣ di ddunit akken ma tella. Tamurt taqbaylit ur tt-yezgil ara. D acu, am nettat, am tmura nniḍen, ur tebra ara i ṭṭbel deg waman, tebges i wakken ad terr akkin lhemm-agi. Teẓra d akken adabu azzayri werǧin ad d-yekk deg-s wayen yelhan, ɣef wayagi tuɣal ɣer wayen i d aɣ-d-ǧǧan imezwura. Ilaq ad d-nesmekti d akken seg wasmi yebda umezruy, tamurt taqbaylit d tin yettkalen ɣef warraw-is, d tin yettkalen ɣef yiman-is. Am wakken tugi tudert ddaw uḍar, tugi ad tili d taselluft yettidiren deg uzagur n wiyaḍ. Mi ara d-yaweḍ kra n tallit n ẓẓmek, tettuɣal ɣer wazalen i d-ǧǧan imenza, azalen-agi d tiwizi d tagmat. Ɣef wayagi, i wakken ad tmager, ad terr akkin abaxix-agi i yuɣen akk amaḍal, tuɣal ɣer wayen i d-nufa si zik n zik, d akken yal taddart neɣ yal agmam, lkartyi, d tagduda s timmad-is. D akka, nwala d akken yal taddart tessuli-d taseqqamut i yesseddawen tilufa di tegnit-agi n twaɣit. Ur rǧan ara d acu ara d-yawi udabu azzayri, imi adabu azzayri ilul-d i nnger, ur d-ilul ara i tudert d liser. Ɣef waya, tamurt taqbaylit i tikkelt nniḍen tekker-d am yiwen umdan, tezzaken-d d akken nettat d aɣref. Yeddukel wawal di yal taddart, di yal agmam neɣ lkartyi, imdanen suddsen iman-nsen, organizin iman-nsen, ssulin-d tiseqquma, tiseqquma-agi beggnent-d d akken tamurt taqbaylit, ɣas ur tesɛi ara awal deg ddula, tif timura yesɛan iwunak, i yesɛan les États. Imi terfed ṛṛay i iwulmen, ṛṛay amenzu d akman deg yexxamen, neɣ le confinement. Nwala di tmura timeqqranin yegman, i wakken imdanen ad uɣalen ɣer yexxamen, ssawḍen alarmi d-ssufɣen iserdasen iɛsekriwen. Nekni, d awal kan akka i d-yeffɣen deg iẓeḍwan imettiyen, di les réseaux sociaux, d awal kan akka i d-yeffɣen di tuddar-nneɣ, di yegmamen-nneɣ, imdanen-nni merra rran-d i teɣri, uɣalen ɣer yexxamen, acku ẓran d akken avirus-agi i d-yemmɣen ɣef talsa d win i d-yessanin nnger, ma yella yella ur nḥezzeb ara, ur nḥureb ara ɣef tarwa-nneɣ, ɣef yiman-nneɣ, ha-t-an timedlin i la nettarra i terwiḥin-nneɣ. Ɣef wayagi, ass-a, ɣas ulamma yellan wid i iḥuza waṭṭan-agi, llan wid yemmuten, nessawaḍ-asen talwit, s umata, tamurt taqbaylit tezdi lqedd, terfed aqerru, ur tekni ara zdat twaɣit-agi. Zemreɣ ad d-iniɣ belli ma tkemmel akka, tawaɣit-agi mačči d tin ara ɣ-yesdermen. Am akken t-id-nniɣ deg wawal, ma yella nettemyili i lmendad, nesdukkel tuyat nemyerfad, ulac d acu ara nagad. Ass-a, tamurt taqbaylit, s tegmat, s tdukli, s ṣṣwab, s tegzi, s l'intelligence i tmuger tilufa, wa akken yebɣu yili ad d-kken deg-sent. Tanemmirt a Buɛziz. Aseqsi i d-itteddun, neẓra, nessen Mass Buɛziz d win yettruḥun si tama ɣer tama, si temnaḍt ɣer temnaḍt n tmurt n Leqbayel. Amana tikkelt-a atan yettwaṭṭef akkaki di taddart-is neɣ anda akka i yettili. Neẓra daɣen akken keččini si leǧwayeh-nni, tama-nni Buqbil, At Meslayen, tuddar d-izzin. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu yettwaxedmen dinna, di tama-nni-nwen. Les comités de village neɣ tasqamut akken n taddart-nwen, acu i texdem? At Leɛziz, yakk wigin i wen-d-izzin yakk. Ɣas ulamma ur yi-tettunefk ara tegnit ad ffɣeɣ am akken ffɣeɣ zik-nni, rnu ɣef annect-a, nekk iɛedda fell-i waṭṭan-agi n turin, la tuberculose, leḥder iwata-yi ugar n wiyaḍ. D acu kan, ur briɣ ara i ṭṭbel deg waman, aql-iyi akked iɣermanen d les citoyens n taddart-nneɣ, qeddceɣ yid-sen, smuzguteɣ i wayen la iḍerrun di tmurt taqbaylit, ttakeɣ-d ṛṛay-iw, ttakeɣ-d iwellihen, les consignes, ḍefreɣ tagnit-agi neɣ taluft-agi akken i iwata lḥal. Di temnaḍt-agi-nneɣ n Buqbil, am temnaḍin akk n tmurt taqbaylit, imdanen cemmren i yiɣallen-nsen, sduklen tuyat-nsen, ssuddsen iman-nsen. Di yal taddart tella tseqqamut, taseqqamut-agi tessaweḍ awal i iwulmen i yal amezdaɣ i wakken ad iḥezzeb, ad iḥader iman-is. Syin d afella, taseqqamut-agi tessuddes tilufa i wakken ur d-nɣelli ara di terwayt, di la panique. Ladɣa deg wayen yerzan isufar n wučči, tikwal nettwali dakken azal neɣ ssuma tettali, tettṣubbu. Tiseqquma-agi lhant-d d temsalt-agi i wakken isufar-agi ad qqimen s wazal-nsen kan, ur ttnernayen ara, u yerna ɣas ma yella i yella xuṣṣen, d tiseqquma-agi i d-yettawin isufar-agi, ferqen-ten gar imezdaɣ, u ferqen-ten s tgada, s leɛdel, ferqen-ten s wayen umi neqqar taɣdemt timettit, la justice sociale, anda ulac amerkanti, ulac ameɣbun, nemgada i merra. U daɣen taseqqamut-agi neɣ tiseqquma-agi s umata qeddcent tayet ɣer tayet. Yella usemyuddes gar-asent, meḥsub d la coordination. Ɣef wayagi, ulac amezdaɣ dagi deg Uqbil neɣ di tɣiwanin i d aɣ-d-yezzin i yenṭerren, ur nufi ara d acu ara yečč, ula d imɣaren ur ten-ǧǧan ara weḥd-sen, imɣaren-agi ur nesɛi ara lwali, bedden ar ɣur-sen. Di tegnit yecban tagi, nwala dakken imdanen akk myeɛqalen d atmaten, iɣallen-nsen, ulac amerkanti, ulac ameɣbun, ulac neɣ wayeḍ, yiwen-nneɣ i merra d yiwet n tfekka, ma yuḍen yiwen deg-neɣ, d i merra nuḍen. Ɣef wayagi, umneɣ dakken ɣas ma yella i yella tagnit-agi, tagnit n ẓẓmek, nezmer-as. Ad d-smektiɣ kan tagrest-nni n 2012, mačči d adabu azzayri amhersan i d-yessawḍen isufar n wučči ɣer tmurt taqbaylit, d tarwa taqbaylit i ibeggsen, i d-yekkan, tqubel ideflawen d yigersan d isemmiḍen yecban widen, u tekka-d nnig-sen. Ɣef wayagi, tamurt taqbaylit, mi ara teddukel, ur as-yezmir yiwen. D awal, Buɛziz, tanemmirt. Ttuɣ yiwen kan wawal i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ. Deg usuddes-agi i d-yellan dagi deg Uqbil neɣ anda nniḍen, nwala dakken akman, le confinement, ur yerza s timmad-is, yerza ula d tudrin s timmad-nsent. Yal taddart tekmem, tezdel ɣef yiman-is, ɣef tewwurt i d-yessekcamen, zgan llan iɛessasen, llan ifergan, am akken d abaraj, i wakken ulac wara d-ikecmen, ulac wara yeffɣen, mebla ma yella taddart teẓra. D akka i s ara nḥareb i wakken aṭṭan-agi neɣ avirus-agi ur d aɣ-d-ineṭṭeḍ, ur t-nessenṭaḍ. Ɣef wayagi, am akken t-id-nniɣ, u ad as-d-alseɣ daɣen, yal yiwen ad iqqim deg uxxam-is, i wakken ad iḥader ɣef tarwa-s, ad iḥader ɣef yiman-is, ad t-id-iniɣ am wakken cwiṭ d asefru d amecṭuḥ: qqim deg uxxam-ik, ḥader iman-ik, ḥader tawacult-ik, ḥader timetti-k. Axxam d azekka, berra d aẓekka. Tanemmirt, tanemmirt, d awal, d awal. Buɛziz, aseqsi aneggaru, d aseqsi asertan tura. Nwala belli tura aṭṭan-agi uvirus n corona, aṭas i d-isduqqes deg umaḍal. Tnan tura ula d imusnawen neɣ win meqqar la géostratégie, qqaren belli azekka ad ibeddel. Ur yettili ara akken i yella akka tura, almi d tura ad ibeddel, ad yuɣal akken ad t-id-nini kan s tefransist, c'est un monde qui sera plus humanitaire et plus solidaire. Ki tettwaliḍ uzekka n tmurt n Leqbayel, tura am akka, acu akka yeḍran akka, nwala ladɣa adabu, neɣ awanek azzayri, ulac-it yakk, keččini, amek i tettwaliḍ tamurt n Leqbayel n uzekka? Di tazwara, neẓra yakk deg umezruy, kra n tikkelt ideg ara iɛeddi ubaxix am wagi, une pandémie, yettili-d ubeddel di tmurt i iḥuza, yettili-d ubeddel ula deg umaḍal, ma ad yil yuɣ di ddunit merra. D ayen ibanen, azekka ad d-yili ubeddel. Acku abaxix-agi, lkurunavirus, ibeggen-d dakken ay akken tebɣu tili tmurt, tegma, teǧhed, teqwa, ur tezmir ara i kra n temsal ma yella yegla tqubel-itent weḥd-s. Iban-d dakken amaḍal yehtuta zdat waṭṭan-agi. Ɣef wayagi, azekka ara yilin neɣ ara d-ilalen, i ilaqen ad d-ilal, ad yili d azekka n tegmat, d azekka anda d iɣerfan ara tt-iḥekmen, mačči d imawlan n tedrimt, la finance. Nwala belli d Marikan, d Fransa, d Ccinwa, banent-d amzun akkenni ulac d acu i tent-yessemgarden ɣef tmura-agi yellan di Tefrikt. Timura-agi ur negma ara. Zdat waṭṭan-agi, nban-d am akken nemgada i merra. Ɣef wayagi, iban-d dakken azekka ad d azekka n tegmat. Tagmat-agi, d ayen i d-nufa nekkni seg ɣer imezwura-nneɣ, aṭas imusnawen i d-yemmeslayen ɣef tuddsa timetti tasertant taqbaylit, ɣef l'organisation socio-politique kabyle, anda d-qqaren tamurt taqbaylit d tin yebnan ɣef tugdut, la démocratie, tebna ɣef tlelli, tebna ɣef tegmat. I tikkelt nniḍen, tamurt taqbaylit, i wakken ad d-tekk nnig twaɣit-agi, mačči d adabu azzayri i tegguni. Tezwar-it ɣer ṛṛay, s yiman-is i tt-tegzem dakken ilaq ukman. Adabu azzayri la d-yeggar iman-is i wakken akman-agi, le confinement-agi, ad t-yerẓ di tmurt taqbaylit. La d-yeggar iman-is i wakken ayen akk i nesserwet ad d-yas netta ad t-iɣellet. Ahat tegrem akk tamawt dakken aneɣlaf amenzu-nsen, acku ǧerrad-agi mačči nneɣ, la d ak-yeqqar ilaq tura ad nɛawed s wadda i tuddsa, i l'organisation, i wakken tudrin d yegmamen, les quartiers, ad suddsen iman-nsen ddaw leɛnaya uqerru n ddayra akked lwali. Ayagi d acu ten-yerḥan? Di tidet, adabu azzayri mačči d lkurunavirus i t-yerḥan di tmurt taqbaylit, i t-iceɣben d akken tamurt taqbaylit tezzaken-d d akken nettat d aɣref, terra-d leɛnaya-nni yebɣa ad tt-yerẓ acḥal ayagi, terra-d lmuqar tanaya, la souveraineté, tessuddes iman-is, tezdi lqedd, mebla adabu azzayri, tezzaken-d d akken yella lsas faytgi i tezmer ad tebnu awanek, un État. Ɣef wayagi neggar tiɣri i tseqquma-agi n tudrin d yegmamen, les quartiers, i wakken ur berrun ara i leɛnaya i d-rran s tegmat n tdukli. Tebbun mačči nneɣ. Lwali n Tizi Wezzu neɣ n Bgayet neɣ n Tubiret mačči nneɣ. Ǧerrad neɣ d ajrad mačči nneɣ. Ass-a, azekka-nneɣ, azekka-nneɣ atan gar ifassen-nneɣ. Ma yella ay yellan neddukel, ad nedder, ma nebḍa, ad nenger. Ihi, ass-a teddez tebrez. Yekfa umeyyez, yura-d uneggez. Iban-d dakken tamurt taqbaylit mudder ara ṛṛay gar ifassen-is, ad tessebded awanek-ines, ddula-ines, d nnger i tt-yeggunin, acku adabu azzayri d win yekkaten kan amek ara tt-yerreẓ, amek ara tt-yerr ddaw tmedlin. Adabu azzayri werǧin ad aɣ-d-ikkes gar ifassen n tmettant, d netta s timmad-is ad aɣ-yenɣen ma yella yegla nerxef, ma yella yegla ur d-nelli ara. Ɣef wayagi, azekka Nuṛ aqbayli ad yili d aqbayli, d awezɣi ad yili akken nniḍen. Tanemmirt, ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik, mi tenniḍ belli awanek azzayri neɣ adabu i yellan akka tura yettagad tamurt n Leqbayel aṭas, aṭas, au point anda la moindre des autonomies yugad-itt. Kkren-d yiwen n laboratoire di tesdawit n Tizi Wezzu n dépistage, asen-iqqar ala, ilaq kullec ad yili centralisé, c'est l'Institut Pasteur, yeɛni mazal kan yeṭṭef kan deg wawal-nni la centralisation, donc bac kan ad d-rnuɣ deg wawal-ik belli toute forme d'autonomie, yakk d tamecṭuḥt maḍi maḍi, am la santé, yugad-itt. Neɣ akka? Tura, ilaq ad d-nesmekti dakken dagi di tmurt taqbaylit, imdanen d wid i ibeggsen ɣer twaɣit-agi, mačči alarma yella wid asen-d-issawlen. Tella tefrit, la conscience. Nemyeɛqal d atmaten, iban-d d akken nekkni d aɣref. Ɣef wayagi, ɣas ad d-lal kra n twaɣit i ur nebni ara, gar yiḍ d wass ad d-tafeḍ Tiqbayliyin d Yeqbayliyen i merra dduklen ɣef yiwen wawal. Zemreɣ ad d-smektiɣ deg wussan-agi kan iɛeddan, tafrant-nni n tselwit i d-thegga Lezzayer, anda ad as-tiniḍ s wi iɛeddan ɣef yexxamen, ɣef yemdanen yiwen yiwen, i wakken ad asen-yini di tmurt taqbaylit d ilem n yemvuṭiyen ara yilin, zéro vote. Tamurt taqbaylit tekker-d am yiwen. Di twaɣit-agi n coronavirus, nwala dakken mačči ala iɣermanen iḥerfiyen, le simple citoyen, i d-yekkren, i d-yennan aql-i da ur qebbleɣ ara tawaɣit-agi ad teglu s teqbaylit. Ula d imusnawen-nneɣ, ula d imejjayen-nneɣ, ṭṭebba-nneɣ, ula d wigad akk i iqeddcen deg uḥric-agi n tdawsa, la santé, ur rwilen ara, qublen timsal akken i iwata. Dɣa, wigad-agi yellan di tesdawit n Tizi Wezzu, nnan-d dakken nezmer nekkni ad nqabel aṭṭan-agi, nezmer nekkni di les laboratoires-nneɣ ad d-naf ttawil amek ara d-naf ma yella yegla amuḍin yuɣ-it le coronavirus neɣ ala. Dinna d acu nwala? Adabu azzayri ad ak-yeqqar ḥaca l'Institut Pasteur i izemren ad yexdem ayagi. Di tidet, mačči d la centralisation, meḥsub tin akken i kulci ad icudd s adabu yellan di Lezzayer, ɣer le pouvoir central. Imi d tamurt taqbaylit i d-yezwaren, i d-ibeggnen belli deg unnar n tussna ulac wid as-izemren. Alammer di Wehran neɣ di Qsenṭina ad yazzel Ǧerrad d Tebbun ad asen-awin allalen, ttawilat, imi di tmurt taqbaylit ulamek. Ilaq tamurt taqbaylit ad teqqim d taneggarut, ilaq tamurt taqbaylit ad tt-yečč waṭṭan-agi akken ad ihenni deg-s udabu azzayri. Ihi, Tiqbayliyin d Yeqbayliyen d wid i ifaqen, d wid i yukin, d wid i iḥercen dayen agar di tiḥerci i yejmeɛ Tebbun d yimeddukal-is. Ihi, ur tzemrem ara ad aɣ-tkellxem, ur tzemrem ara ad tesɛeddim fell-aɣ azaylal. Aɣref aqbayli yekker-d am yiwen, yebded ɣef yiwen wawal, tebɣam neɣ tugim, ur as-yezmir lkurunavirus, ur as-tezmir Lezzayer taɛrabt a s-inislen. Aɣref aqbayli d awezɣi, d awezɣi ad yenger, d awezɣi ad yemmet. Tanemmirt, tanemmirt a Buɛziz ɣef yimeslayen-agi. Aql-aɣ nusa-d ar taggara n tedwinit i d-yellan yid-k. Ad k-ǧǧeɣ kan ameslay n taggara ma bɣa t-id-ternuḍ, ad tt-nekfu akka. Aqbel ameslay n taggara, bɣiɣ ad iniɣ i wid akk i d aɣ-d-ifkan tadrimt, tanemmirt tameqqrant imi i terram deg-neɣ laman, tanemmirt tameqqrant imi tesɛam nnif ɣef teqbaylit, tanemmirt tameqqrant imi lxir yellan deg wulawen-nwen yeffeɣ-d ɣer unnar, am wakken qqaren at zik-nneɣ, a Ṛebbi, efk-iyi-d imassen, tefsiḍ-iyi ifassen. Tadrimt-agi i d aɣ-d-fkan, nessaweḍ-itt ɣer imawlan. Di tazwara, neẓra-d yiwen i yesderɣel udabu azzayri di temsalt-nni n tefranin n tselwit, les élections présidentielles, di Tubiret, nemmeslay-d fell-as, nefka-yas tarzeft, nɛawen-it, nefka-yas afus n tallelt. Ussan-agi daɣen-a, nessaweḍ yiwet n terzeft i yiwet n tiddukla i iqeddcen deg unnar-agi alsan, i iqeddcen dans l'humanitaire, i wakken ad tefk afus n tallelt i yiwen n sbiṭar dagi di tmurt taqbaylit, ad yesɛu ttawilat i ilaqen, d aɛiwen kan, ur nezmir ara ad d-nawi kullec, maca ayen i nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. I wakken imuḍan ara iruḥen ɣer sbiṭar-nni, ad n-afen ayen i iwulmen. Ur d-nefki ara ismawen, acku adabu azzayri la ten-yettheggi, la ten-yettmenasi, la yeqqar, nekkini ad sutreɣ tadrimt di medden ad iyi-d-ɛiwnen, ma d kenwi ilaq ad temmtem di laẓ, ilaq ad temmtem deg waṭṭan, ur ilaq ara ad tessutrem wala wen-id-fken idrimen. Ɣef wayagi ur d-nefki ara ismawen, d acu win yebɣan kra n wanza n ttbut, aql-aɣ dagi mačči d aɣbel. Syin ɣer-s, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ kan akka s tewzel ɣef yiminigen-nneɣ. I tikkelt tamezwarut, lhemm d-yeɣlin fell-aneɣ dagi di tmurt taqbaylit ur yezgil ara tiqbayliyin d yeqbayliyen yettidiren di tmura tiberraniyin, aladɣa di Fransa, di Lkanada d wanda nniḍen. Ɣef wayagi ad asen-nini, am wakken i iḥebbek wul-nwen fell-aneɣ nekkni yellan di tmurt, ula d nekkni iḥebbek wul-nneɣ fell-awen kenwi yellan di lberrani. Ɣas tagnit n twaɣit i nella, tagnit n ẓẓmek, ur aɣ-tettum ara, tessufɣem-d tadrimt-nwen, tceggɛem-tt-id ɣer dagi, ɣer tmurt, tajmilt-nwen d tameqqrant, ayyuz fell-awen. Ɣer taggara, ad iyi-tessurfeḍ ahat ɛeṭṭleɣ cwiṭ deg wawal, nekkini akken t-id-qqareɣ, tassirt umeslay. Kečči ula d keččini a Racid, ma tafeḍ iman-ik am nekk i tgiḍ. Yelha, yelha. Ɣef wayagi ẓriɣ ur yi-tettlummuḍ ara. Ɣer taggara, ad iniɣ i teqbayliyin d yeqbayliyen, ilaq ad d-terrem di lbal-nwen d akken tagnit-agi deg nella teẓmek aṭas. Di tegnit-agi, ilaq uḥezzeb, la prévention. Tlaq tuddsa, l'organisation, ilaq amdan ad yezwir leɛqel, ur iɣelli ara di terwayt. La panique, ilaq ad as-nwexxer. U daɣen, di tegnit am tagi, ma yella i yella ur nesdukkel ara iɣallen-nneɣ, d aẓekka ara neɣz i yiman-nneɣ. D tidet, tagnit ḥercawet, maca nezmer-as. D nekkni i yeqqaren zik-nni, meskud ur nemmut, acemma ur ifut. Aql-aɣ ar iḍ-a nedder, imi nedder nezmer ad tt-nbeddel, nezmer ad d-nekk nnig iɣeblan, nnig tlufa. Ihi, ɣer zdat, tawaɣit n wass-a ad tili d tamsirt i wakken ad nebnu azekka n tlelli, azekka n liser i tmurt taqbaylit. Win ur nekmiz i yiman-is, ulac win ara s-ikemzen. Aɣref n warraw-nnek d aɣref ur d-nettaf ara amek ara d-yekk nnig ulamek. Ɣef wayagi, win yebɣan ittnadi amek, win yugin iqqar ulamek. Ihi, s tegzi, s tegmat, anda yella ulamek ad s-d-naf amek. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Buɛziz, aṭas n yinzan i d-tefkiḍ n teqbaylit, d aḥeddad n wawal. Ad k-d-iniɣ ihi tanemmirt mi d-tqubleḍ, u ad nemlil ahat di teswiɛin i d-itteddun. Qqim di talwit.